Mayap at magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Atyu tana pu ngeni king katlu nang Domingo ning Adviento. Antimurin pu king kaduang bengi ning simbang bengi. Kambe ding kekatamung sariling panalangin, kapagnasan kaniting Santa Misa, iyabe tala naman pu ring makatuking Mass intentions. Para pu karing kekatamung lay sponsors, Riza Abaya and family, Joseph Gonzalez and family, Ligaya Macabali and family, Remedios Manalang. Para pu karing kekatamung magdaun kaniting kaduang bengi ning simbang bengi, ibat pu king barangay ding kekatamung kaparokya king Santo Cristo, Chapel Pastoral Council ning Santo Cristo, para pu king sectoral ding kekatamung public and private school teachers, antimurin ding young professionals. Kapasalamatan na pung Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Zeller and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Chris and Janet Borja, Ferdinand and Mirna Lizing and family, Ryan and Sel Martinez and family, Attorney Angela Pangan and family, Parian Diagnostic Laboratory, Edgar and Lourdes Pineda and family, Ronnie and Raquel Manalili and family, officers and members ding Knights of the Blessed Sacrament. Para king special intention nang Dids and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Jesus Punzalan, Ronald and Agnes Lau and family. Para king aldo nang kebaitan, Reverendo Padre Eduardo Musni, Reverendo Padre Aisen John Cruz, Jenny Pilaw. Para king speedy recovery at complete healing nang Brother Pat Ahos, complete healing nang Megan Centeno, Elmi Ronquillo, Mark D. Silner Bayani. Para king kaladua da ri Domingo Senior, Lizelle, Maria, Domingo Junior, Father Aristotel, Ramon, Maria, Edgar, Ricky, Giancarlo, Pamela, Victorina, at ding sablang kaladua king purgatorio. Para pu king solemneng selebrasyun ning kekatamung Santa Misa, agkatan la pu ring sabla na makiabe tamu pu, masikan at mitmung siwala, karing dalit at pakibat king Santa Misa. Antimurin pu, makiabe tamu pu king pamagkanta kambe da pu ring kekatamung koro. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a bengi kekayu pu. At bayu tayu pu umpisan ing kekatang kaduang simbang bengi ngeni, isandian tala pa rin ing kandilang ning Adbientu. Itang panalangin. Ninang Mangadi. Sablang sakit tuluan mu na, nuang tutulu pulisan na. Maranatha, Maranatha, O Ginu, datang na ka. Maranatha, Maranatha, yatu iligtas na. Maranatha, datang na ka. Maranatha, ume na ka. Maranatha, Maranatha, O Ginu, datang na ka. Maranatha, Maranatha, yatu iligtas na. At misalang ya ne pu ing katlung kandila, buri nang sabian atyu tana ngeni king katlu nang Domingo niting panaun ning Adbientu. Iting kule pink, miragdag ya karetang kule violet. At ing pink pu, sisimbulu ning tula. Ing bunga na at daralan na sukat ning Pasku, ya pin ing tula king balang metung kekatamu. At bang kanita bebe tayang matampang a pagmasusyan deting banal a misteryo, sisian tala pa reng kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, inatad mu kekami ing tula ning ganap a kapatawaran. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang kupas meng darake kekami ing mayap nang balita ning bie at lugud ning Dios. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, sasadya mu kami para king metung a tulang mandatila at alang metung man a manikwa kekami. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku, at kapilan man malapit king kekang Iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mauyang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi, at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi tula, a ipagkalub ning kayang presensya. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kitmuan na ku ning Ginung Dios king Espiritu na. Lininyan na ku at tinubud ban karing kalulu mayap a balita iyatad ku. Ban ulwan lang pusung sugatan, ban iyayag karing bihag ing pangakabus da, at ing katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ban ipasyag king miras na ing panaun, a ing Ginu iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karelang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem, uling ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pang kasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ring taung pinili na, nung makananung ding bini sisibut la't tutubu, at ding sablang bansa purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. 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 Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas, uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Pauli ning maragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios, banal ing lagyu na. Kalunusan no ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban ing saupan ing Israel a balen na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Magsaya kayung parati. Manalangin kayung alang patugut. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing panaya ning Dios king pangayagum yu kang Kristo Jesus. E yu pipigilan ing Espiritu, e yu lilibakan ing amanung papasyag na ning Dios. Surian yu ing sablang bage at ing mayap yang kekayung pulutan. Mangilag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabanalan yu sanang lubus ding Dios a babie kapayapan kekayu, at papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua, at katawan, angga king panyatang ning Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu, at daptan na la reting bage. Ing amanu ning Ginu. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, tinubud na ku ban yatad ing mayap a balita karing pakalulu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Iti ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio ning Jerusalem, ban ikutang da kaya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na pepayalyan, nune sinabi nang malino, "Aliwa aku ing Kristo." Kinan deng pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? Ika i Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa yaku." Kinan da ne naman, "Ika ing propetang paninayan me?" "Aliwa," ngana mekibat Juan. Inya sa't ngara kaya, "Ninu wari ika? Sabian mu ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku, antimo ing inula nang Isaias, ing siwala nitang kukulait king disyertu, itulid ye ing dalan a dalanan ning Ginu." Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo. Kinan da ne man i Juan, "Bakit maminyag ka, aliwa pala ika ing Kristo, o i Elias, o ing propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan, "dapot busal yu ating metung a e yu akikilala. Ya ing daratang kaybat ku, at agyang kalag mu karing tali ra ding keyang sandalyas, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari karin Betania, king kangatba ning Jordan, nung nu ya maminyag i Juan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pasibayu kekayu ngan pu. At welcome king kadwa ta nang benging abe-abe pamitipun-tipun, bang pagsadyan taya ing Pasku. At nung bengi pu abanggit ku, bayu ing Apung Ginu, i Juan Bautista pa mu. Minuna yang dinatang i Juan Bautista, at ing maging katuki na, ya pin ing Apung Ginu. At e pala, e gana-ganang mumuna, mimigit kareng aliwa. E ke gana-ganang mumuna, mimigit kareng aliwa. Ing simbang bengi mumuna ya keng Pasku, pero e mimigit keng Pasku. Mas maulaga ing Pasku. Nya ikayu memamagsimbang bengi kayu, pota pangapasku e ko simba. Ne, kailangan e makanyan. Mas mimigit ya ing Pasku. Ne. At makanyan mu naman, ing patutuanan nang Juan Bautista, minuna ya king Apung Ginu, pero e ne inuna ing sarili na, inuna ne ing Apung Ginu. Nya keni ing ebanghelyu tamu, yan ing kukutang da reng tau kaya, nung ninu ya. Ne, buri rang abalu reng tau ing tune nang identity. Ninu ika? Nung ika ing Kristo, pagtapat mu. Makanyan. Oneng i Juan Bautista, tanggap ne ing sarili na at ing katutuan yang panalakaran na. Nya hayagan nang sasabian karela, "Aliwa aku ing Kristo." Aliwa, sikat ne i Juan Bautista, buri sabian, apapagkamalan deng Kristo, apapagkamalan deng Elias, apapagkamalan deng metung kareng maulang propeta. Buri sabian, makanta ne kasikat, makanta ne, buri sabian, kakilala da reng tau. Dudumugan da ne keng pamanaral na at pamaminyag na. O ini neng opportunity na, ngening sikat ya, ngening ikua na no lub deng tau. O e ne pa kingwa ing opportunity na sabian nang, "Aku pin ing Kristo." E na gewang Juan ita. Na, o semap, e linub keng buntuk na ing kayabangan. E ya meging credit grabber. Ne, nune, o ini, penalakaran na, ing aliwa yang sukat miyuna, nune itang tuturu nang katuki na, nganang sasabi, "Ni mangalagmang karing kayang sandalyas, e ku karapat-dapat." Ngana, ing tutukuyan na ing Apung Ginu. Nya i Juan Bautista, bista man balamu keni, kilala ne, sikat ne, at pwedeng sabian tamung buri da ne reng tau, pero e ne inuna ing sarili na, ing inuna na pa rin ing Apung Ginu. At siguru masanting yang paganaka kekatamu ngan yan. Kaniting Pasku at simbang bengi, ne. Balamu babalik da katamu reng simbang bengi ngeni ampo ing Pasku, ketang very basic at fundamental a sukat tamung palaging biayan bilang Kristiyano. Ing mensahe nang Juan Bautista, ing penalakaran at binyayan na. Sanu ita? Ya pin ini, iuna ya palagi ing Dios king bie tamu. O yan ing very basic, very fundamental. Iuna ya palagi ing Dios king bie tamu. O yan ing pepakit nang malino at petutuanan nang Juan Bautista king bie na. Ing Dominggung iti, palagwan tayang Gaudete Sunday. Gaudete Sunday. Ing buri nang sabian ing Gaudete, Dominggu ning tula. Kasi nasa na ning Santa Iglesia, ing tumula tamu uling daratang ya ing Apung Ginu. Inya ining misindian kule pink, sisimbulu ne ing tula, ing saya. At ikayu, kutnan da na ko mu, honestly speaking, masaya ko ba king bie yu? Masaya ko ba? Lawen-lawen da ko itsura e, nung masaya ko pin. Pota mengari kayu ketang, "Masaya ka pu?" "Masaya ko pu," nga ketang matua. "Opu," ngana, makalukut ya ing lupa na. O, makananu kanta ita, tutu kaya sasabian na. Ngening lulto keng expression ning lupa na. Nya, ulitan ke, masaya ko ba king bie yu? O, sige, nanung magpasaya kekayu? Mapera kayu? Atin ko bang datang maragul a bonus ngening Pasko? Aba, sana all. Ing metung a deng aliwa advocacy da patse magpaskung makanyan, agaganaka do riguru reng kalulu. Detang menga paimburisan king bie, nya nang gagawan da, mag-gift giving la. Mamie lang groceries, kareng anak toys, kareng aliwa, pang Noche Buena, ba kanita kanu, masaya ya ing Pasku da. So, ikayu masaya ing Pasku yu, uling atin na kong pang Noche Buena, atin na kong kompletu na ing kailangan yu para keng Pasku. Well, sana pin. Oneng e naman e gana-gana, palage ku masaya. Makananu lang maging masaya detang mebigu king pangarap da. Makananu lang maging masaya at makatiman deng mebigu uling mibagsak la keng board exam, o kaya keng pamag-aral, o kaya naman mu, ating mesakit keng pibale-bale, o kaya ika mismu ing masakit. Kaybat, e mu balu nung aulu da pa ring doktor, makananu kang makapagsaya. O kaya pota kepalyarian, ating this year, memun keng pamilya, makananu mung asabing masaya ka. Ngening makanyan ing milyari keka ampo king pamilya mu. Inya masanting yang lawen ing bie nang Juan Bautista. Bale, i Juan Bautista, mibie-bie keng disyertu at karin ya megumpisang menaral. At kaybat, abang manaral ya karin, potang binyagan no reng lalapit kaya, daralan no king Ilug Jordan. Karin no, karin itang simbulu ning pamaglinis kareng kasalanan da't pamainggulut. Pero lawen me ing bie nang Juan Bautista, agpang keng pamaglarawan da reng ebanghelista, nanu mu ing susulud na, ing babat na, balat animal, ing pamangan na, durun, ampo pang pulut panilan. So, ing kayang bie, mipnu ya keng pamag-fasting, pamagpakasakit, pamagsakripisyu. Anya nung amit keng personal i Juan Bautista, ing kutang ku kaya, meging masaya ba keng bie mu ngayan? Puru ka pamag-fasting, puru ka pamagsakripisyu, e naman atakman ing Starbucks. Ne. Nung kayang mibait ya ngeni panaun ini i Juan Bautista, akayabe taya kayang mag-Starbucks. O tanggian na. E naman rigu atakman ing eat all you can. O durun la ring kakanan na, ampo pang pulut panilan. Makananu ya, masaya ya kaya ne. I Juan Bautista. Pero, yang paniwalan tamu yan. Kasi kang Juan Bautista, e makasalale ing tula at saya na king material a bage. E makasalale king pamangan, king pibandian, king kualta, ni king susulud. Ing tula na at saya. O yan ing patutuanan na. Uling ing pikuanan nang tula at saya, ya pin itang yuyunan na king bie na. Itang pa-prioritize na king pangatau na. At ulit sa nini, ing Apung Ginu. Ing Apung Ginu, yang palagi nang yuyuna king bie na. Para kekatamu, karin na kata dadalang Juan Bautista, na ing tune pikuanan tamung tula at saya, sukat ya mu ing Apung Ginu. Anya potang kai mimisip ku e, potang dininan lang pang Noche Buena reng kalulu. Pota aliwa talaga ing meaning ning Christmas ita. Potang dininan mu lang gifts deng anak, toys, o kaya dininan mu lang groceries deng kalulu. Pota aliwa ing Christmas ita. Kasi dapat aliwa ing material a bage, ing abitbit at adala tamu kareting tau. Uling aliwa ita ing dapat ing pikuanan tune, tula at saya. Ing Apung Ginu mu. O yan ing petutuanan nang Juan Bautista. O yan ing paganakan na kekatamu ngan king aldo iti. Ing mumuna at ing sukat iyuna palagi king bie tamu, ya ing Dios, at ya ing sukat tukyan tamu at suyuan. Maging mababo at pasampyo mu ing saya tamu nung ini, ulitan ke, makasalale ya mu karing material a bage. Nya, o ini Juan, kukulitan na katamu. Bisa kang maging masaya at mikatmun king tula king bie mu? Iyuna me palaging Dios, at yang kekang suyuan. Amen. Ngeni, kekatang ipasiag ing kekatang kasalpantayanan king Dios, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios. Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, minasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin kayung alang patugut, nganang San Pablo, ngeni antimo ing king balang Domingo, manalangin tamu para king intensyon ning Santa Iglesia at ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban ding kalulu, tanggapan de ing mayap a balita, ban ding pusung bigu, mipasno la, ding pusung mebihag, mitimawa la, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban ding sablang bansa, akit da ing munag ning katuliran, ding daranup kumamula king karing mayap a bage, at ing balang metung atuklasan na ing pamangailangan at tula ning pamikirake, ipanalangin ta king Ginu. Ban maging makabuklat ta king espiritu, mabiasang kilala, pilatan ing mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding sablang Kristiano, mibie-bie la king sala, at nang Kristong patutuke ya, ban apamalas da kaya, i Kristo mabie ya, at yubusal ning keyang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Datang na ka Ginu, panayan na ka ning yatu. Ban maging metung tang masayang balayan, a manatiling pasalamat king Dios, para king mangaragul a bage, daraptan na kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, migit mayap da ka sanang akilala at maigit pang luguran, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Pamatulan taung pinili ku, pasiknangan yu ing lub da, magwakas na ing kasakitan da, kasalanan mipatawaran. Isadia dalanan ning Ginu, bunduk-bundukan patagan la, ban mibulalag ligaya ning Ginu, at ing sabla iti akit da. Ikong sablang manalig king Ginu, e ko agad masisira lub. Datang ya ing Ginu kambe ning sikanan, datang ya kambe ning ligaya. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud ning Sion, ikulis a king balitang masanting, isikan ing pamanyaus mu.